ɗen ɗo ñaamugol may. Huɓɓinanaa o ampoule ɗo. Ka jara. Ma waajoɗen jamaa on. Jamaa on ko ma ɓe anndintinne ko fewndi e pays on ko. Wallahi billahi. Grand, a noddanaa lan ko affaire jo on ka. C'est bon. Bonjour, assalamu alaikum. Payku saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗe a payle. Mi salmini on ka bimbi ɗo, meɗen jooɗi e saare Conakry, anndintingol on ko fewndi e ko faandi. Sabu na ɗon anndi ko ma jama on anndintinne ko fewndi kon, ay ɗon anndi yimɓe buy fenooɓe no e réseau on. No mi anndintinirno no on non, mo bambi juuta koyɗe ɗe daasoto. Ka tigi, men anndi non UFDG waɗata ɗo congrès. Ay non ɓe anndi ɓe watta congrès. E ɓe faala kadi memminde haala wi innugol kamɓe toujours ko ɓe tooña. Kamɓe hannde ɓe tooñaali. Kamɓe ko ɓe tooña tun. Kala ka ɓe yahi laamu arngu wo ɓe créana en problème. Wowlanen kadi commune kamɓe ɓen. Si ɓe wowlude, ɓe wowlu e innde parti maɓɓe on, ta ɓe wowlu e innde leñol ngol. Sabuna ɓe waawataa ittude wonɓe golludude e président Mamadi Doumbouya ɓen ko fulɓe. Menen si tawi on alaa hakkil, hakkille mon jooɗaaki, on waawataa golludude e laamu, on laametaake, on laamotaako, menen ta wowle innde amen. Wowle e innde mon. Hannde onon ko welata on, ko yi'ugol tun ɓe fulɓe no waree, ɓe fulɓe no nangee, ɓe fulɓe no hersinee, ɓe fulɓe no piyee. Ko honɗun marɗon nafa e ɗun? Mo jokkuɗon on wi'i on waawataa laamaade ɗoo. Naa min wowli, ko kanko tigi wi'i men gaynataa. Menen le Lagine ɗoo, goɗɗo yaltataa ɗoo feroo ɗoo hayre. Ta goɗɗo habbo ɗun. Goɗɗo yaltataa ɗoo dartoo police maa gendarme. Ɗun waawataa gasude. Wanaa e amen fuɗɗi. Anndi laamu Alpha Condé ngun, ko nii wallindirɗen haa yimɓe men buy maayi. Enen kadi heɓen hakkil dandugol danden danden. Kono kamɓe, ko ɓe wallu on haa maayen. Hannde si a yii ɗoo ɓee no yenna fulɓe wonduɓe e président Mamadi Doumbouya. Ko fii honɗun onon on miijitaaki e fulɓe wondunooɓe ɓen e Lansana Conté? Miijite, ay fewndo ɗoo nii, no miijorɗon nii menen meɗen sonji on. Ko nii kadi fewndo ɓe wondunoo e Lansana Conté, kamɓe non naa miijote, kamɓe ɓe paratuko. Ko kamɓe addi ko wi'etee kon sagale e nder Fuuta Jalon, yoɓugol sagalde. Saŋalde ɗon anndi ɗum. Donc, jamaa on doit heɓude conscience. So yi hannde min ni yen immo jokken président Mamadi Doumbouya, himo jentiti en. Konngol men hino marsa. Menen non sabu kiikala on bonnaali ɗum. Suka, tawat hoore ma feetuɗo. Ta jaasin hoore ma, haa hewta e niveau ji woodi tawata a waawataa eɓɓande. Ko fii honɗun kamɓe ɓe ƴettude ɓiɓɓe maɓɓe ɓe waɗa ɓe dans les luxe, dans les grandes écoles? Ɓe jooɗo ɓe nasi ganko illettré, lanɗo duwaaka men recevude. Ministre jo duwaaka yiidude an. Ay ɗum ɗo fof on yii. Kamɓe tigi fewndo ɓe marno haaju e amen. Fewndo ɓe marno haaju e amen. Ko kamɓe tigi dogayno, wi'a yo men ar ka maɓɓe. Ko honɗun, ko honɗun, ko honɗun, ko honɗun. Men tawi pas, wawgol wa dooño, hara yahaali kaso, c'est important. Wawgol wa dooño, hara piyaaka hela, c'est important. Wawgol wa dooño, hara dogaali leydi mum, c'est important. Wi'ugol hannde kadi mi wona prêt mayangol goɗɗo si tawi ɗum ko dooño. Si tawi annda woni prêt arga. Kadi mi anndi non. E si tawi ko on worɓe, aree Lagine ga. Meɗen mari projet Simandou. Sa yii ɗon fempi, ɗon yennindira e réseaux sociaux ko parce que on alaa golle. Lagine non no addude golle e nder o projet Simandou 2040 mo nanton fii mum. Sa yii ɗon jooɗoo ɗo hiɗon yeddondira. Meɗen wonani parti kadi ko parce que on alaa golle. On alaa golle si ko leyɗe Porto wonɗo. Vous n'avez pas de travail. Vous n'avez pas de travail. Parce que si ɗa mari golle, ɗa mari objectif, min haalanii ma prépare projet ma on arta ka leydi ma. Wakkiloɗaa, gollaa, tertoɗaa aybingol hoore ma. Pullo jeyaa Lagine ɗo, Soosoojo jeyaa ɗo, Forestier-jo jeyaa ɗo, Maninkaajo jeyaa ɗo. Lagine ko fii men en fow. Ka carte d'identité ma no windi ton ko Kankan jeyaɗaa. Maa ko Moyen Guinée, maa ko Haute Guinée, maa ko Guinée Forestier. Heɓu hakkil. Si Lagine yaari yeeso, ko fii men en fow. Kala ko président Mamadi Doumbouya gollani ɗo leydi ndin, nde mo yaha o naɓorta. Hay fof so ittataa ɗo. Mais fii on ngono maayan ton fenaani. E jooni o yi opposant jo mon on. Déjà on anndi o wonta candidat. Alla haajaaka e kon ko woni ɗon fenude ɗon. Hein? Alla haajaaka e ɗum de. Kadi, hannde kadi victimisugol leñol ngol, nous sommes plus dedans. Leñol Pullo Fuuta tampinaaka, hersinaaka, aybinaaka e laamu président Mamadi Doumbouya. Kala immiiɗo ɗo, wi'i kañum yahay darto. Dartanoɗaa hombo? Hombo dartantoɗaa? E fii honɗun dartantoɗaa? Ɓen ɓe dartantoɗaa. Kono, bon, alhamdulillahi rabbil alamin. So on ndaari wano ka Aliou Ba on, ɗo yiide goɗɗo no wola fii ɗun? Hay gooto. Hay gooto a yi'ataa no wola fii ɗun. Waɗe o tour du réseaux sociaux. Nana ɓe inna ɗo. Cellou Dalein wona après kanko. E en fait, min ko mi constati kon. C'est-à-dire ko à la dernière minute tun, il se donne raison. Min ko président Mamadi Doumbouya weliri lan. Deal alaa ka makko. A waɗay golle maa ɗen, aduna on yi'a. Foppu annda. Annda an ka golloowo, an ka patriote jo ko leydi yiɗuɗaa. C'est ça. Mais onon, ko waɗi o hiɗon tooña? Onon on faalaaka laamu, on ɓuttinanta yimɓe ɓe leydi ndin kadi na yo golle. Ɗun no gasa, wata gasude. Mi addanay on projet ji hannde kiikiiɗe. Yi'on piiji ɗi on anndaano. Anndon kadi capacité ji goo. Anndon ko président Mamadi Doumbouya woni waɗande ndi leydi la Guinée. Min naali ya yiɗu mo goy, kono yiɗu ko woni kon gollude. Mi faala on non yewtugol fii o nouvelle constitution keso. Ɗo kadi, etee ɓe pottina on. Ay toujours onon ɓe nodday on ar ka laamu pottinon hoore mon. Ɗo kadi ɓe windi nouvelle constitution. A yi'ataa gooto no aybina ɗun sinaa onon. Jogee ɗon. Min no yo yaw recense ɗon. Ɓe wi'ata o recense. Nan ɗon. Ɗo kadi ɓe windani en nouvelle constitution keso. Président Mamadi Doumbouya ko fii makko mi yewta parce que ko kanko mi wonani. Min ko ɗun, min si miɗo wonan ma, ko fii ma mi wolta. Kadi ko nafata, ko Guinéenjo duwa maanditaade. Nouvelle constitution winndaaɗo on, on na e hoore piiro yenna. Na e hoore gere. Sanani ɓe inna ma ɗe. Billo Ba, Foniké Menguè, ka, ça c'est du passé. Si en ƴetti wano Foniké Menguè en, hiɓe tawa e ko noddi yo Fulɓe buy ware. Wano Seeku Konduno en e d'autres personnes. Si ɓe tippi la Guinée ga, ɓe sabota président Mamadi Doumbouya, on va porter plainte contre eux. Ça, c'est clair. Parce que ɗon anndi buy no ga, ko ɓe opposori président Mamadi Doumbouya, ko parce que o jaɓaali ɓe manipula. O jaɓaali ɓe manipula. Hannde kadi kala nodduɗo ɗo yo Pullo Fuuta yaltude, Hamdallahi a Kabilen fi manifestation, on va faire une stratégie, mouvement, on va porter plainte contre la personne. Woni parti politique, woni président parti politique, woni kadi toute personne qui appelle à une manifestation, nous allons porter plainte contre l'individu directement. Parce que are ko woni noddude Guinéen ɓe, yo ɓe darto laamu ngu. À partir de là, je vais créer un nouvel mouvement. Aux dimensions de la Guinée ici, si goɗɗo noddi, yo goɗɗo yaltuɗo ilti Kaabelen, on portera plainte contre la personne. Parce que haray ko an faala naadude leñol Pullo Fuuta e problème. Retiens ça, hein. Min non no anndi si mi woli mi waɗay ka mi wi'i itti ɗo. Pullo Fuuta alaa ka wareede, alaa ka piyeede, alaa ka hersineede, alaa ka waɗeede mal. Itti ɗo kala yaltuɗo hara ko poste waɗɗa. Wi'uɗaa miɗo noddi manifestation fii yo Pullo Fuuta yaltu contre président Mamadi Doumbouya, nous allons porter plainte contre toi, tu vas les répondre. Parce que hara an ko faalaɗaa, a faalaaka fayɓe Gine ɓen jannga. A faalaaka fayɓe Gine ɓen ɓuttina. A faalaaka leydi ndin deeƴa. A faalaaka la Gine yaara yeeso. Men haalanii on ɓaawo ɓuttu leydi golletaake. Ɓaawo ɓuttu faamondirtaake. Ɗun yo wel mo mettata. Min ɗi mi wolanta on ɗi naa ɗi yiɗuɗon nande. Parce que min naa mi naafigi. Min mi haalanii on. Min mi waɗanta on naafigiyaagal de, min ko ko nafata on kon. Ko nafata on kon, ko ɗun mi wolta. Tapotez le live, s'il vous plaît. On faami, tapotez le live. Mi wi'i hannde kadi wano Seeku Konduno en, wano Billo Ba en, et cetera, wano ɓe yimɓe ɗon. Si ɓe noddi manifestation la Guinée ɗo, wallahi, billahi, tallahi, nous allons appeler à une, c'est-à-dire, on va porter plainte contre l'intéressé. Parce que hannde kadi ko ma jama on faamine, et ça ne marchera plus. Woɓɓe nena ɗo va à l'axe. Tu n'as pas vu mes vidéos, l'axe. Fewndo ɗo ni, mi yewti président Mamadi Doumbouya. Il va recruter plus que 1000 jeunes. Mi suuda, min ko mi membre de l'axe. Va demander. Ou bien tu vas voir mes vidéos, tu vas voir. L'axe ko nantongo ko minen woni ton. Sa nani l'axe, c'est nous. Ɗun kadi na mono mana de. Oh non, vous n'avez jamais participé à aucun mouvement de l'axe. Donc, nenen ɗo buy no wola. Si tu es de l'axe, oh, y a l'axe. Vous n'avez pas vu ça? Si tawi a yi'aali, windu ka YouTube maa ka Facebook, tappa ndaara, tu vas voir ça. Donc, si tawi a anndaa ko fewndi, a suiva activité ji an ɗin, hay axe no monani on ni. Ɓe faalaaka on yi'ude yeeso maɓɓe. Parce que vous n'êtes que des déceptions. Vous n'êtes que des défaillants. On décevi jama on. On faami ne? On décevi yimɓe ɓe. On hersini peuple on. Pullo Fuuta non hannde kadi ma yanaali ɗo fenaande. Bon, kono mi faala yewde ɗo, ko ɓuri ko wonde important, ko fii on nouvelle constitution. Ɗon anndi o votaama, buy jaɓi, winndaama, proposition ji waɗaama. Haray président de la République kon jonni instruction ferme. Yo ministre jo kala yahu ka waawiri ton, fuɗɗo anndingol jamaa on, oui à la nouvelle constitution le 21 septembre 2025. Haray non, e ɗo kadi ta on jaɓu ɓe pottina on e mum. Woni si ko poste jonnaɗa, laamu fanɗungu alaa. Hay wonɗa chef quartier, anndu ka lanɗo. Hay wonɗa préfet, anndu ka lanɗo. Hay wonɗa conseiller, anndu ka lanɗo. Min ko mi woni lanndaade, Pullo Fuuta ko laamu woni ɗaɓɓude ka ko gere? Ça, c'est la question posée. Pullo Fuuta ko laamu woni ɗaɓɓude ka ko ayɓe? Parce que si tawi ko laamu ɗaɓɓata, sa ɓattike laamiiɓe ɓen, haray a ɓattike laamu ngu. Si tawi non an a woni premier ministre, ɗum yonaali ma. A woni ministre des transports, ɗum yonaali ma. Hara miɗo jiɓi annde ko on ɗaɓɓata ɓaawo ton. Wonugol président de la République, ɗum no lanndi statut, no lanndi niveau, no lanndi compétence, no lanndi caractère. Faamude? Haray ko mi faala on anndinde, attention. Haray nouvelle constitution on, tawtuɗa, a tawta ay Guinéen ɓe ɓen 90% no tawti. Minen mi waɗa nouvelle constitution. Mi faala ka ɗon an kadi pottitoɗa haa on nouvelle constitution gasa. Hara a tawaaka e nder mum. Parce que a jottoɗa e wi'ugol, min yiɗaama. He! Si tawi a jombi ɓen nguuli ɗiɗi. Ɓen ɗiɗo ko ɓe weldi o, ko ɓe weldi. Ɓe wata wonde norme. Anndi Pullo Fuuta ko welata ɗum, ko innugol Dumbuya ko ni way, ɗum gasta ɗum. Ça, c'est du passé. Président Mamadi Doumbouya wona ethno innugol o ko Pullo, o ko Maninka, o ko Forestier, y a pas ça là-bas. Le 5 septembre, fewndo ɓe attaque palais on, est-ce que Soso ma Pullo hari no annda ɗon? C'est le terrain qui commande. Aw ko mi innata on, nouvelle constitution ari. Kadi mi haalna on, président Mamadi Doumbouya, si ɓe waɗi nouvelle constitution, élection waɗaama, o laamoto ɗo 7 ans. Duuɓi 7. Si Allah salaaki ko ɗum waɗi, si mi wi'uma, wata ɗaɓɓu haɓudugol e CNRD, ko nambara ma. Parce que menen, alaa ko empêchata yo président Mamadi Doumbouya laamu ɗum. Sina hara de on tigi maayi wattina o laamu tun ndi leydi ɗo. Hara kadi ko karta laaɓa pos, on va travailler, vous allez voir. Ko ɗum waɗi miɗo toro ma jeeja ma ta haɓudu e CNRD. C'est pas bon pour toi. Faites beaucoup attention. Je te parle à la connaissance des causes. Mi wi'uma président Mamadi Doumbouya laamoray ɗo élection. Premier mandat, 7 ans, duuɓi 7. Maru non maalituɗa, tu écris ça dans ton agenda. Renouvelable une fois. O laamoto ɗo 14 ans kadi. Waɗ ɗum ka hoore ma, anndita ɗo si tawi ko on wonɗa haɓudude, ma ko on wonɗa haɓude. Yo laaɓane quoi. Parce que ko mum ma wolande ɗo, goɗɗo wolantama ɗum. Pourquoi je te dis ko fii ya faamu? Ɗa anndani hoore ma, ɓe jokkuɗa ɓe wata ittude ɗo président Doumbouya. Parce que mo ɓuri ɓe wongol influent ka leydi ga, ɗum ko en. Himo ɓuri ɓe e ɓattagol jama on, ɗum ko de. Na affaire Pullo Fuuta ni, onon goɗɗo wolay ɗum ko. Sila wolde fii la Guinée, pourquoi vous mêlez un problème de Peul là-bas? Ta Pullo Fuuta victimise o, onon ɗon tooña tun hoore mon, onon ko goɗɗo yimɓe no waɗi on tun. Arrêtez ça vous aussi. Arrêtez ça. Arrêtez ça. Depuis temps Sékou Touré, ko ni yimɓe men woni wongol victimisé. Arrêtez. C'est le moment d'arrêter ça. C'est pas bon. Onon kadi ta wattoore mo yimɓe étranger ɓe, onon ko woni o ko goɗɗo waɗi on. Arrêtez ça. Min men ko goreeɓe men tun laamiiɗo. Onon ɗon mari diplôme, ɗon mantora, ɗon janngi. Hein? Ko ɗum woni ɗon servant de la Guinée. C'est ça qui est plus important. Janngo, janngo ko lanndetee ko honɗum waɗanɗaa la Guinée. On yiɗo président Cellou Dalein. Ay tun ko o waɗu la Guinée, o waɗanaa la Guinée. Ko ɗum o walaa ka leydi ɗo. Sa waɗi leydi ndi, a waɗanaali leydi ndi, janngo, janngo, tu vas lire l'air. Hannde ko ɗum woni goonga kan. Alane lan ko yimɓe njelo, président Cellou Dalein naadi ka administrative ɗo, administration ɗo. Fowlanan kontananɓe ɓe annduɗa, ta Lansana Conté, hara hani ɓen no woni reconnaissant envers lui. Combien de personnes? Hay gooto. Hay gooto. Mi haalani on, onon ɓe Fulɓe Fuuta wonɓe faaminkinaade ɗo no yiɗi yo pullo laamu. Wolane lan ɓe, ɓe halfin ɗon poste de stratégie au sein des partis là. Ko fédéral ɓe njelo ɓiɓɓe mum waraaɗo, fii yo baabe mum laamu. Haalanaa lan gooto pet, innaa lan fédéral kaari jeyaaɗo Labe maa Telimile maa Kankan, maa tel jeyaaɗo UFDG ɓiɗɗo mum waraama nokkel kaari fii manifestation. Dis-moi un. Dis-moi un. Dis-moi un seulement. Mi anndaa non, Fodé Oussou Fofana, il peut pas parler ici. On vous parle à la connaissance des causes. Je vous avais dit, UFDG ne peut pas faire congrès ici. Mais dans tout ça, iɓe ƴettude ɗum ɗon fawa e hoore Ousmane Gawal. Pourtant, Ousmane Gawal yahi prison à cause de l'UFDG. Président UFDG on ko dogini mo ɗo wo ko fii taw yaw maison centrale. Ko fii taw o soke, ko ɗum dogini mo ɗo en. Pourtant, Ousmane Gawal que vous minimisez là, lui, Cellou Baldé et d'autres, ɓe immino, ɓe yahi, ɓe soka maison centrale. Mais Cellou Dalein n'a jamais fait ça. N'a jamais fait ça. Kanko mo préfère yo yimɓe ɓen yaltu ware, mo préfère yo yimɓe ɓen manifesto. Il va aller dans les médias internationaux et dire, voilà, on a tué 100 personnes, on a tué 60, on a tué. Mais c'est ça. Est-ce que nous, on va laisser ça? La Guinée ɗo wanaa ɓunndu ko arata ñaama, nani? Oui, je reconnais d'avoir fait ces bêtises. J'ai demandé le président de la République de pardonner. C'est clair. Min ko mi waɗi kon, je reconnais. Et je demande pardon. Et pourquoi toi, tu peux pas le faire? Anndi neɗɗo, l'erreur est humain. Ta waɗu ko boni, ronka reconnaissude. Min mo mi waɗi on ko président Mamadi Doumbouya, wanaa an. Et je venu sur lui, je lui demande pardon. Et ça me fait pas honte, hein. Et je regrette pas de lui demander pardon parce que hannde, min mi anndi ko mi wonno ko waɗde ɗo wanaa ko moƴƴi. An kadi hannde ko ko wonɗaa waɗde ɗo anndu wanaa ko moƴƴi. Nafataa ma hannde, nafataa ma janngo. Nafataa leydi ma, nafataa yimɓe ma. C'est ça qui est plus important. Moi, je reconnais de l'avoir fait. Mais j'ai demandé pardon. Ay no naa mi waɗi naa nen ma naa ben ma. Tu vois, anndi neɗɗo, faut dans les principes. Ɗo sikkude ko ko watton ɗo vidéo e fenando, ça ne changera rien ici. Min ko mi poids lourd e pays on ɗo. Bon, hay ko anndingol on. Soyez des personnes, voilà, et qui vont travailler pour notre pays, qui vont se déterminer, on va mieux. Koro, a anndaa petit. Petit, a anndaa e coup d'État ɗum si tawi ko ƴattugol, ko yawgol e hurgo yuppa tuuba mum hunta haaju mum feƴƴa. Tu penses que c'est ça? Tu te trompes. C'est les vrais hommes qui parlent de coup d'État. A nani, ɗum wanaa fii faccande nde waawaali hay haɓɓugol pantalon mum. A sikkude coup d'État ɗum ko immagol tinnugol on va. Tu vas en trouver là-bas. Toute personne qui est prêt pour faire un coup d'État, il va en trouver. Là-bas que tu vas comprendre. Tu penses que président Doumbouya est femme? Ñande kala goɗɗo ƴetti destikilje mum ɗo, ini no arde waɗa Doumbouya coup d'État. Tu vas nous trouver. FSE au palais là-bas. Tu vas en trouver là-bas. On va te mater. Hara a anni ɗin tin piiji, min humpiti. Hara a an, c'est-à-dire, hara a miiji ka ɓernde ma. Haa ɗum ari ka hakkille ma wowluɗa, hay si ko sama kala, quand on te prend. Quand on te prend. Quand on te prend là. A wolanta ɗum goɗɗo. Hakkunde Allah, billahi wallahi tallahi. Nde ɗo wola ɗum wole ɗum hakkunde mon nani. Taw wol ɗum hay e WhatsApp de. Haa audio mon tawa men identifiya on waɗoowo ɗon. Parce que sa woliri ɗum sama kala, menen ndi ko menen ƴettata ma ukka ma nder ton. Ɓe matete haa, c'est-à-dire a woltata fii ɗum haa ma. Mi haalani mo fijiri fii Général Mamadi Doumbouya men waray mo. Fenaande, ara tun immoɗa, inna an, t'es contre Doumbouya, il t'a rien fait. Tu nous parles de coup d'État, on va t'égorger. C'est clair. Menen mo fijiri Doumbouya, tu vas mourir, hein. Mets ça dans ta tête. Mo fijiri fii président Mamadi Doumbouya, fii fenugol tun, wowla mono mana. Tu te crois quoi, toi? E sikkude laamu ko pagay. Anndi mi holni on yon terto sama kala. Itte fenaande hakkille mon ne. Il faut que vous soyez des hommes principe. Menen Lagine ɗo hannde kadi, min faalaka nden fenaande mon goy. Yimɓe wolante hannde, Doumbouya va aller, l'autre va. Si min naniri on ɗum. Si min naniri on ɗum, on ari ɗo, ka pays ɗo. Ɓe winnooɓe ɗo, y a des proches de Doumbouya qui veut faire ça, qui veut faire ça. Ay ɓen wolayɓe ɗum, ñande kala ɓe tippi Lagine ɗo. Quand on te prend, tu vas me dire qui t'a dit ça. Point barre. Allah walla ma de, aɗa mari preuve laaɓuɗo poy dans ton téléphone palpable. Ma sa tippi Lagine ɗo, ɗa wola ɗin haalaaji. Kaari no faala waɗde huunde kaari, kaari no faala waɗde huunde kaari, hara nokku a tippa. Quand ils vont te prendre, quand ils vont te récupérer là, quand la justice te prend, ah, tu vas lire l'air de. Ɗin pagaaji mon, ça ne marche pas, hein. Continuez à insulter parce que ça votre force. Y a pas de problème. Mais si gooto e mon yalti, ƴetti ɗo propos, vidéo ma audio, Allah waɗi ɗum yalti, laamu ngun nani ɗum. Kamɓe ɓe ƴettata ɗum saba kala de. Ils vont pas prendre ça en pagaille. Donc, wattangol yila ko wolata kon. Anda propos ji ɗi ƴettata ɗin. Ta gooto excité naada ma e wolugol ka anda. Sa woli ɗo ka anda, ha a naadi hoore ma e problème. Et ça va te coûter, ça va te coûter très, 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 très dur. A faami? Sonjete. E tampina ma, letta ma kadi. Hara kadi a wata faamoyde ko feƴƴoyta yeeso mon. Faami? Donc, min ko non mi mari ko mi haalana on fow mo. Donc, mo kala yo wakkilo, andi ton, piiji ɗin fuɗɗike wonde dans le principe. Dans le principe. Haray ko mi faala yewde ɗo ko fii nouvelle constitution on. Parce que ko ɗum ɗo woni fondo vidéo meɗen ɗo. E haray ko ati kon tawo lan weltani on. Yo Allah fawu on jam. Yo Allah hisin en. Yo Allah dandu en albalawji ɗin. Yo Allah hawtu en reena. Donc, ko minata ɗo on fow mon, e mo kala yo wakkilo fii nouvelle constitution on, nafoore no e mum. Haray campagne ji ɗin fuɗɗoto woni. Haray kala ka won ɗon, déterminez-vous, anditee ɗo campagne on fuɗɗoto woni. Wonde préfecture à sous-préfecture de région. Haray ko ɗum ɗon woni ko woni nder ton, ko ɗum mi faalno on andintinde. Haray inscription on jonnaama. Donc, haray fof no weltana, kala ka wonir ɗon. Terte kadi, monanagol yimɓe ɓurɓe on. Yimɓe ɓurɓe on sabu, yimɓe ɓurɓe on doole. Ko Allah waɗi. Donc, haray, vive président Mamadi Doumbouya, vive la nouvelle constitution. Donc, haray ko ɗum mi faalano andinde, fof no weltana, no yiɗa, que Dieu vous protège tous. Je vous souhaite bonne journée. Inch'Allah, on va se retrouver ce soir pour vous donner d'autres détails. Wassalam.